Свят, якія ладзілі нашы продкі, найбольш маляўнічым, насычаным абрадамі было вяселле. Да нашых дзён дайшла дзівосная традыцыя пячэння вясельнага свяшчэннага хлеба, каравая. Раней каравай з'яўляўся галоўнай прыналежнасцю беларускага сялянскага вяселля. Выпечка каравая суправаджалася песнямі, прыказкамі, прымаўкамі. Каравайны абрад, старажытны і нават архаічны, добра захаваўся ў вёскі Раздзялавічы Ганцавіцкага раёна, што на Брэшчыне. Гісторыя заснавання вёскі каранямі адыходзіць у канец 18 стагоддзя, калі ў з вёскі Хатынічы да вёскі Свяціца салдаты царскай арміі рыдлёўкамі цераз балота пракладвалі дарогу. Тых салдат, якія дрэнна выконвалі работу, разжалавалі і адправілі ў ссылку на востравы, акружоныя балотамі. Паселішча ператварыліся ў вёску Разжалавічы, ад слова «разжалаваць», а пазней у Раздзялавічы. Жыхары вёскі займаліся вырошчваннем жыта, аўсу, проса, ільну, каноплі. Развівалася жывёлагадоўля, а таксама пчалярства і паляванне. Шмат часу вяскоўцы адводзілі для нарыхтоўкі сена на балотах, якое можна было вывесці толькі зімой, калі балота замярзала. Безумоўна, такое геаграфічнае становішча вёскі пакінула свой адбітак. Амаль 2 стагоддзі жыла вёсачка далёка ад горада, іншых вёсак, сярод балота. Цяжка жылося, хлеба заўсёды не хапала да новага ўраджаю. У галечы і нястачы раслі дзеці. Будавалі жыхары вёскі маленькія хаціны з невялічкімі акенцамі. Прайшоў час, асушылі балоты, пабудавалі дарогі, шмат чаго змянілася ў Раздзялавічах. Але ж засталіся своеасаблівая раздзялавіцкая гаворка і старажытныя абрады. Тут я родилася, тут і замуж йшла. Матері у мене не було, отець замуж віддавав. Сестри коровай пекли, розчиняли в діжі муку. Ну, там дрожжи тесто робили таке. І женщины вже сестра збирала, коровайниць, сусідок. Приходили, ну, застолье было, пекли коровай, месили, сажали в печь, песни спевали. Спекли коровай, потім же ж гуляли. Та же куплять коровай, заказують, у Ганця ж пекуть. А раніше же того не було. Раніше кожна дівчинка, ті жених женився, молоді женилися, пекли свій коровай. Така мода була. Збирали сусідок і пекли коровай, украшали його овсом, такими цветами. Женщины приходили, пекли коровай. Вясельны каравай выпякалі спецыяльна запрошаныя жанчыны, каравайніцы. Гэта абавязкова былі паважаныя, замужнія жанчыны, не бяздзетныя, тыя, хто добра жыве ў шлюбе. Ганна Мікалаеўна, у Раздзялавічах кажуць, што вы самая лепшая і старэйшая каравайніца. Я ходила по короваях. Мой мене мужик пускав. Я любила короваї пекти. Я пойду там і потанцую, там і коровайниці, там ми і погуляємо, там ми випіваємо, там ми і капусту скачемо, що ми робимо там. Приходжу я, мой мужик веселий, на мені нічого не скаже. Любив, що я ходила, і він мене любив, я його вважала. І ходила по тих короваях. Куди зовуть, туди йду. Я своїм мужем мала п'ятеро дітей. Я всім п'ятеро й пекла. Коровай свою в своєму домі, звала собі бабей собі, коровайниць, і вони мені допомагали, і я і своїм дітям пекла, і людям ходила печь. Запросяць каравайніцу. У зборную суботу возьме яна торбачку з гасцінцамі і ідзе ў хату, дзе рыхтуюцца да вяселля. Раненько солнце сходит, поздненько заходить. Ой, гарний хлопець до дівчин, що вечора ходить. Ой, гарний хлопець до дівчин, що вечора ходить. Dzień dobry. Добрий день. Хозяєчка, Анечка. Ждала ти мене. Ждала, ждала, да заждала. Да заходь, пожалуйста, в Ну, хату. ходім. Красиво, ладно, важно, красивый фартух. О. Хустка на плечах буде його вішати. Добре. Апошнім часам мы ўсё часцей звяртаемся да сваёй духоўнай спадчыны, імкнемся зразумець светаўспрыманне, мары і надзеі нашых продкаў. Важнай рысай, якая вызначала светапогляд людзей мінулага, было адухаўленне ўсяго таго, што знаходзілася побач з чалавекам. У народзе лічаць, што кожны чалавек можа мець каравай толькі адзін раз на вяселлі. Таму, хто другі раз выходзіў замуж або жаніўся, каравай не пяклі. Каравай сімвалізуе багацце, дабрабыт будучай сям'і, атаясамліваецца з маладымі, іх доляй і шчасцем. Добрий вечір, господар, господинька. Вам Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, господинечка. Наші господар, Добрий прибирай. вечір. Добрий вечір, добрий. Ждали, ждали. Дай же ж я тобі помогу. І ми, хозяєчка, йдемо далеко, далеко, далеко. Потомилися, моя господинька, йди далеко, далеко. Куди прийшла, потомилися, йдемо напитати, куди ви, куди ви? Ми кажемо, коровай, чи йдемо. Ой, позвала нас, спасибо, моя братка, спасибо, Садитесь, спасибо. отдохните, женочки, спасибо. Дякую, Наденька, що нас позвала. А ми ще вже навчили, да будемо вже коровай мешить. А ми давай. А ти, господарик, помагай. Мийте ручки, мийте ручки. О, витирайте, жіночки. А я пойду, коровай погляджу, чи ну, А женчинки ж ви мої, а коровай так і виростуть. Дякую. А ви завжди. Ой, вообще, а красива виросла. Аж із діжки випала. Оце то я брала. Один уже братка. Треба зробити. Ой, хороший коровай. Поглядіться, які. Niech to nie, Ангелкі, поглядіться. Спіши, Боже, з неба, ти нам тепер треба. Сядь собі да на покуті, будь нам даю помочі. Дай Боже, дай Боже, дай Боже. Райська я пчолочка роїк пустила, дай Боже, їй сад добрий. А ми, жоночки, к короваю приступили, дай Боже нам час. Ну, випекаймо, жоночки, випекаймо. Як пойде, Як пойду я под ліпоньку, як пойду я, нащеплю я липового листу, нащеплю я. А на том листу коровай спеку, а на том листу рості корова, як ліпонька, рості корова. А шишечки, як голєйко, а шишечки. Берете, жонки, йдете, столика жмете, муки жмете, А де ж та господинка, що була, нехай пойде нам да буде помила. А де ж та господинка, що в хаті, нехай хоч нам да буде лопати. І помила, жоночки, є, і лопата в нас, є все є. І в піпці дрова вже горять. Все, вже в нас готове є. Котра вип'ячмече, хорошуха поправляє, йой Бог помилуй. Як ми коровай пекли, як ми коровай пекли, той ще не звенели, только та скакала, печь наша каменная, пече хутко коровай. Припечок робоче, короваю п'ять хоче, а ви ж моє коровайночки, забівайте саку. Коровайночки п'яне, коровайночки п'яне, оце тісто покрали, то мне хто в кишеню, да дітям на вечір. Коровайночки, дружки, доподайте подушки, під припечком легче, короваю щири. Треба жіночки шишку спекти внучкам. Ну, внучкам печі, Що ти треба спекти? Каже, де ти бабка була, що мені шишечки не принесла? На заносі. Ну, заносимо, Мечеваність. На короває шлє, Не шли, а з короваю так пошли. На короваю тут робочу, а з короваю не хочу. На коровай зовуть, Не призовуть, а з короваю не проженуть. Жанчинки, вже ж ти коровай треба в кеп саджати. О, що? Господаря позвати. Чуть не забила. А ми думали, можемо і пічі стукніть, тебе не буде. Ви довго був. День забавився, господар наш. Ну, благословіться, бо треба короваю підсаджати. Новая рідня, старая ще різьба, чи є в той хаті отець і маті, поблагословіться, коровай спекти, в печку занести. Бог басла, Другий раз, Бог басла, третій раз. Янгелі на радость. Ну, беретеся, Береться, береться, Хай Бог поможе. Хай Бог помагає. Ну, женщинки, Як хазяїн благословив короваю під саджати, то давайте будемо його і саджати. Ну, давай, Давай пісеньку, давай пісеньку співати. Ой, вечор, вечор, коровай не пече, Світа моя мати. Ну, що є дівочки, моя матенька, як завіє, за коровай спече. Добрий вечір, господа! Що ви, мусить, спазнілися? Добрий вечір. Роботи ніякої не сталося. А ще коровай ми в печі, понесу короваю в печ і будемо вже гощувати всі. О, думала, що це соло прийшло. Kodrawę pieczmy cię, kodrawę pieczmy cię, choroszucha poprawia jej, oj Bóg pomyluj. Da kodeta ja poszła, da kodeta ja poszła, що п'єч корова єсла, да на й свята, шовком жита, що полями торби. От нашого господаря кодрава голова, як кодряні затрясе, нам гариночки принесе. Смачно є, солоденько є, де мені молоденько є, смачно є, переварночки, де мені коровайночки. Женчинки, уже ж ми коровай усадили у печку. Покуль не спечеться, ми гэтым временем за столом посидим. Выпьем по чариці, погуляем, отдохнем. Дорогие господарочки, а мы что не одни пришли. Мы с собой музыкантов прихватили. Перший хлопец на вёсцы. От молодцы ж ви мені. Мы видим, что правда. Добрий вечір! Добрий вечір, добрий вечір, мої. Заходьте на столик, я вас прошу, У нас в Роздяловичах усе спевали всю жизнь. Наши бабушки и наши матери все спевали, прали куделю неколи довгими вечорами зимними. И мы прали, и куделю прали, и кросно матери ткали. Як були ми ще малые, сукали їм цивки, насуквали, і вони ткали кросно. Потім і ми вчилися від матерей від своїх співати. І зразу шпували. Малые були, як у школу ще босые ходили з торбочками на плечах. А потім підросли, пошли на танці, на танцях шпували. На мосту нас танцювали, неколи був мост. Сьогодні новий магазин там построєний. А був неколи дощатий мост, під ним текла вода, рибу там ловили під мостом, а ми танцювали. А потім ми вже всі пішли працювати на Ясеньову. Работали это Ясеньово за 10 кілометрів від нашої вёски. Возила нас туди і машина, і автобус. От їдемо в автобус, і що нам делать? Ми там тяжко нам наробимося, мокрі попотіємо, і бригадір з нами їде, і начальник. Ми їдемо, співаємо всю дорогу. 10 кілометрів співаємо і не втихаємо. От приїхали однажды, ми навіть не знали, наша Павловна сьогоднішня, яку ми вже знали її. І пачула ж нашы гэтыя песні. Ну, аб тым, што тут таленавітыя людзі, багатыя душою, сэрцам, я гэта ведала. І калі прыехала сюды, зразумела, пачынала шукаць таленты. Ну і вось мне падсказалі, што на жыватнаводчым комплексе там ёсць прыгожыя жанчыны, цудоўныя. І вось я туды прыязджаю, яны, як цяпер помню, сядзяць, хто вышывае, хто што, перапынак уявіў. Ну, пагаварыла, запрасіла, далі сваё добро на тое, што прыедуць да мяне, прыйдуць. Ну, з тых поры пашло. А на абрад мы ўжо выйшлі трошкі пазней. Калі я пачула на адной з рэпетыцый вельмі многа песен вось у вясельным гэтым плане, у каравайным, і пагаварыўшы з імі, мы вырашылі, што вось пакуль мы пачнём з яго, з гэтага абраду, а пазней трошкі дабяромся і да вяселля самога непасрэдна. Ну і вось я упэўнена, што яно ў нас цудоўна получаецца, бо з такіх мець таленавітых жанчын — гэта шчасце. У нашій вёсцы Роздялович много чого нового є, якого нет у других деревнях. Вот это вот чепчик мы делали сами своими руками, носили их бабушки наши, мамы, прабабушки. Мы делали его своими руками, нитки брали, крючками вязали, вот как теперь какие-нибудь кружева. Мы их так делали и накладали на свои головы. Мне тоже в вёске Роздялович в селе была мама, мне научила шить эти. Мы шили з льну их, обкручивали лапочками, нашивали на их. Пошла я замуж, моя тоже свекровь так казала: "От, Зоня, так и так нашивай". Получила меня. Теперь мы это коровай пеком, як неколи пекли, шпивали. У нашем коллективе все ж родина это одна, все родственники. Одна моя сестра родна, другая двоюродна, третя теж двоюродна, моя зовіця, моя єтровка. І от наш зібрався, всі які голосисти є, от ми і зібралася вся наша, наш колектив почти як із одної сім'ї. Своїх діток погодували в нас у кожної по сім, по шість. А як я замуж пішла, і к своєму свекрові, да к свекру, було там 15 чоловік, а я 16 пішла замуж. І моя свекров, мой свокор, усім коровай попекли. Ніхто без свадьби замуж не пішов, ніхто не оженився без свадьби. Усім поробили свадьбу. І коровай не купляли ні в кулінарії, але збиралися жонки і пекли так, як сьогодні ми. Женчинки, розкажу я вам причину. Як сьогодні затопили я в печці, коровай пекці, а дрова горели жарко-жарко. Димок ішов прямо, прямо, а потім і покочився у долину. Що це за причина, я такої не знаю. Може, ви котре знаєте? Ой, жоночки, все я вагете знаю, вам розкажу. Як у пече хорошо горить, жених і невеста будуть дружно жить. А як прямо йшов димок, родиться перший синок, а покочився в долину, ой, ще родить і дівчину. Выпьем, женщинки, горелочки, каб родились первые девочки, а по-другому нальем венца, каб родились и сына малойца. Дай Боже, выпивайте, жонки, выпивайте, да песню заспоем, дай выпьем по чарце. Наливай, господа. Наливай, наливай, господинка, наливай. Наливай, наливай. Выпейте, жонки, да песенку поспоем. Пораненько сонце сходить, поздненько заходить. Ой, гарний хлопець до дівчини, що вечора ходить. Ой, гарний хлопець до дівчини, що вечора ходить. Нехай ходить, бо Нехай судить, нехай судить, она перестає. Бо на не молодому дружиною став. Бо на не молодому дружиною став. А тепер ви молоденькі є, поспойте свою, а ми послухаємо пісеньку. Ви ж теж хорошенько ж поєте. Я йшла в краму за хлібом, да все чула, як ви співали. Поспойте тую, що я чула. Подвела камушенька, водица бежала, ой, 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 лилюшки, водица бежала. Там девчина гергерила, туго выжимала, ой, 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 лилюшки, туго выжимала. Туга, туга выжимала, дай милого ждала, ой, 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 лилюшки, дай милого ждала. Еде, еде, мой миленький, дай на сивом коні, ой, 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 лилюшки, дай на сивом коні. На им шапочка с рожками, головка с кудрами, ой, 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 лилюшки, головка с кудрами. С-под белого камушенька водица бежала, ой, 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 лилюшки, водица бежала. Ой, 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 лилюшки, водица бежала. Ой, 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 лилюшки, водица бежала. Ой, жінчинки, зашпувалися ми тут, засиділися, сходжу ж я погляджу, може, коровай готов. Упече вже. Да, вже давно глядели, да сидимо, довго треба ж поглядіти. О, жіночки, який коровай вийшов красивий, поглядіться, мої золоті. О, смотрите, який коровай вийшов. Короваю мой раю, короваю мой раю, я з тобою граю, листочки виймаю, на столик ставлю. На столик ставлю, на столик вставляю, житом обсипаю. Ой, де ж ти є, ковалі, що ту печку ковалі? Та нехай розкоють, коровай дивний достають. О, жіночки, і шишачок напекли. Поглядіться, як їх красиві вийшли, во. Зараз дітки наші прийдуть, а ми їм роздамо. Сколькі на гэтым караваі кветачок, каб у вашых маладых было столькі дзетачок. Спасибо. Дай Боже, как было. О. А сьогодні, женщинки, береться всім у вас онучки є, по шишечці по гетуй береться, я вам даю. Дякую вам великое. Ой, якая О, пригожая. усе береться, у вас дітки є, внучкам занесете. Подавайте красиве, подавайте на ночь, бо я ж не достану, вже мені і руки болять старі. Утомилася, жіночки, я й діду дайте, хай он ну з'їсть. Внучці занесе. О, береться. Поглядіть, які красивенькі я повиходжу. А гето діткам. Дітки, заходьте же к нам. Шишечок вам баба напекла, хоче сюди бігом. О, які ж ви всі красиві в мене. Ай-яй-яй. Тобі, Іночка, шишечку, тобі, Віталь. На здоров'ячко, внучок, на здоров'ячко є. баба. На здоров'ячко. На здоров'ячко, діточки, на здоров'ячко. На здоров'ячко. О, єсте на здоров'ячко. Жанчинки, ми вже засиділися, нам уже й додому пора. Позний час. Ой, пора, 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 пора. До дому надо идти. Спасибо, женщиночки, за велику ви справу мені зробили. Хай вам дасть Господь здоров'ячко. Каб того года дождали, да здоров'я по короваях ходили, да й весілля гуляли, да й своїх зіток замуж віддавали, да й внучки ще сортували, женили. Спасибо, женщинки, що послухали мене, да прийшли. Спасибо, що позвала. Спасибо, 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 спасибо. Ой, добра ночь, Даю всем на ночь, а я иду до дома спать, да стоит я вот за воротами, там моє года жду.